أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kembali alhamdulillah wa syukrulillah, kita pada pagi hari ini dapat berkumpul kembali di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berupa nikmat sehat, afiat, panjang umur, serta taufik hidayah. Yang mana mudah-mudahan segala nikmat yang Allah sudah berikan kepada kita ditambah-tambah olehnya keberkahan, dan mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah. Amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Masih pasal yang ke-12, adab-adab atau tata cara sembahyang. Inggih, masih membicarakan tentang adab-adab atau tata cara sembahyang, bahagian adab handak sembahyang. Nah, jadi ada beberapa adab yang kita kerjakan sebelum sembahyang atawa handak sambahyang. Nah, kada langsung sambahyang tuh kada. Inggih, jadi ada adab-adabnya sebelum kita manggawi sembahyang. Inggih, sampai kepada semalam terakhir kita bahas adalah yang kelima. Yang kelima adalah bersiwak semalam. Nah, bersiwak atau bersugi atau lagi menyikat gigi. Nah, menggosok gigi kita nih. Nah, inggih, itu sebelum sembahyang hukumnya sunat. Bahkan sunatnya sunat muakkad. Nah, bahkan sunatnya sunat banar. Oleh inggih, itu bersiwak ini kalaunya lawan Rasulullah itu hukumnya wajib. Lah, makanya jar Rasulullah, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak." Jikalau kada memberati akan umatku, maka aku wajibakan yang namanya basiwak. Nah, ya leh, nah inggih. Karena memang kalaunya bagi umatnya Rasulullah memang sunat. Cuma kalaunya bagi Rasulullah khususiat wajib. Nya ada khususiat itu bagi Rasulullah inggih wajib, inggih bagi umatnya sunat. Berarti khususiat bagi Rasulullah wajib. Napa khususiat bagi Rasulullah wajib? Di antaranya napa lagi? Siwak. Bagi Rasulullah wajib. Napa lagi? Sembahyang duha. Bagi Rasulullah, Nabi kita Muhammad, wajib. Bagi umatnya sunat. Sembahyang witir bagi Rasulullah wajib. Bagi umatnya sunat. Nah, ngarannya khususiat, pintangan wajib bagi Rasulullah. Khusus hukumnya wajib bagi Rasulullah. Ada lagi kena khusus bagi Rasulullah hukumnya haram. Cuma bagi umatnya halal. Napa? Di antaranya adalah menerima sadakah wajib, ngarannya zakat. Nah, lah, jadi zakat itu bagi Rasulullah haram menerima. Ya lah, inggih, kada boleh Rasulullah dan kita pun kada boleh memberi. Kalau di zaman bahari tah. Lah inggih, kada boleh memberi zakat kepada Rasulullah, dan Rasulullah pun haram hukumnya menerimanya. Nah, macam itu. Lah inggih, karena beberapa alasan. Di antara alasannya karena bahwasanya zakat itu kan bahasanya adalah pembersihan. Berarti itu adalah kalau dikatakan sebagai harta nang kotor. Nah, inggih, kada cucuk diberiakan lawan Rasulullah. Nah, macam itu. Aleh, nah inggih, jadi ini khusus bagi Rasulullah hukumnya haram menerima zakat. Cuma umatnya boleh aja. Nah, ya aleh, boleh aja. Nah, inggih. Inggih. Banyak lah di antara khusus di antaranya, apalagi Rasulullah ya inggih boleh, nah inggih memperistri lebih daripada empat sampai 11 orang, sampai sembilan orang kata. Ya lah inggih dikumpulkan Rasulullah boleh, itu bagi apa? Khususiat bagi Rasulullah. Nah, selain Rasulullah kada boleh. Nah, itu ngarannya khususiat. Jadi banyak kaina pian inggih nang khusus-khusus hukum nang berkaitan khusus bagi Rasulullah. Jadi kita umatnya ini kada boleh menuruti. Rasulullah tuh halal aja barataan di muka bumi ini apa aja yang dimakan sidin seandainya tah. Inggih ada sidin misalnya apakah buah kah dimakan sidin halal barataan. Itu khususiat bagi Rasulullah. Kita pang kada boleh. Ada haknya, ampun orang kada boleh dimakan, haram hukumnya. Ya aleh, nah macam itu Rasulullah kada. Nah, yang itu khususiatnya bagi Rasulullah. Kotorannya suci. Ya lah inggih, kotoran Rasulullah itu baik apa kotoran buang air kecil atau buang air suci berarti kada najis. Nah, itu khusus bagi Rasulullah. Kita kada kawa. Ya lah kada boleh kita. Nah, macam itu. Nah, inggih najis kita tetap. Nah, itu ngarannya khususiat. Nah, inggih. Dan pula karena ada hubungannya jua, misalnya napa, sunnah-sunnahnya Rasulullah. Kan banyak sunnah Rasulullah. Ya leh. Nah, inggih, jadi karena kita pulang kada kawa jua kalaunya sunnah Rasulullah itu lah apa kita gawi barataan. Bukan kada kawa tu kada bagus, bukan kada kawa tu kada boleh, cuma kita harus lihat situasinya. Nah, kita lihat kondisinya. Leh, nah inggih, misalnya Rasulullah itu rambut sidin itu sampai panjang sebahu. Itu Rasulullah tah sampai panjang sebahu. Nah, karena memang di zaman itu orang-orang yang berpengaruh, orang-orang yang dihormati memang macam itulah sudah gayanya. Nah, itu halah, bagus lah kan ikal mayang bagus ai. Ya lah, munnya nang jangar kada bagus jua pang. Ya lah inggih, itu lalakian han. Inggih di zaman Rasulullah macam itu. Jadi Rasulullah itu napa? Panjang sampai sebahu. Nah, inggih. Nah, seandainya kita umpati jam wahini tah. Nah, ataunya nang nyata di daerah kita lah, daerah kita nang nyata, mun daerah orang itu kada jadi masalah. Daerah kita misalnya, lalu kita handak berpanjang-panjang rambut kaya Rasulullah. Kadang-kadang kada cocok. Ya lah inggih, kada cocoknya napa garang? Karena kadang-kadang bisa di daerah kita itu jadi taadat, kadang-kadang itu bubuhan orang preman kah, intel kah, kan kadang-kadang kaya itu. Nah, itu di daerah kita kaya itu lah. Nah, lalu apa? Kayanya kurang pas, kada usah dahulu. Kan kaya itu. Nah, inggih kada usah dahulu. Jadi kita lihat ke situasinya atau kondisinya dulu lah. Nah, inggih itu contoh. Cuma kalaunya sunnah Rasulullah itu bagus barataan dan kita pun mun kawa manggawi barataan. Kalaunya kada kawa sakali barang seumur hidup. Nah, seandainya tuh kan kita ini kada kawa banar, cuma sakali barang seumur hidup. Misalnya tah manggawi sunnahnya Rasulullah lah. Nah, inggih. Nang kaya misalnya nang di WC tah, nang duduknya di WC nang semalam leh. Nah, duduk apa ngaran semalam tuh leh? Nah, inggih bedungkau kah ngarannya apa semalam tuh? Nah, sakali barang maamalakan. Ya leh, nah inggih handak barang handak tiap kali jar. Kada tabahira kon. Kada biasa. Jauh nang badungkau nang kaya itu, nya kada badungkung, badungkau ngaran semalam apa? Jauh nang badungkau, nang baduduk haja kada tabahira, nya kada tabiasa. Nah, jadi sakali saapa barang. Nah, sakali saapa barang. Ya lah inggih. Asal ada manggawi sunnah Rasulullah. Nah, macam itu. Kaya Habib Abdullah Al-Haddad, Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, inggih sidin itu kata ulama kadada satu sunnahnya Rasulullah terkecuali sudah sidin gawi. Masya Allah. Kadada sunnahnya Rasulullah terkecuali sudah sidin gawi. Nah, inggih jadi sampai ketika hampir hayatnya, inggih parak meninggal dunia, napa nang digawi sidin? Ya rambut panjang. Nah, kaya itu kan kada kemana-mana lagi jua. Istilahnya tuh kada betah lagi orang melihat apa jadi panjang kada lagi. Nah, kan sudah apa, sudah parak akhir hayat. Nah, jadi kada ada lagi jar ulama di antara sunnahnya Rasulullah terkecuali sudah sidin gawi. Nah, kaya itu. Ada Imam Ahmad bin Hambal kalau kada salah. Inggih, ketika menghadiri acara hajatan yang bahasa kita, salamatan dan sebagainya nih, hadir sidin. Nah, inggih. Lalu apa, sekalinya dihadirakan orang, dihidangakan orang tuh makanan, buah-buahan. Inggih, ujar kita wahini nang kaya macam apa, buah sumangka. Buah apakah? Cuma kaya sumangka kaya itu nah. Inggih. Nah, lalu apa? Ketika itu Imam Ahmad bin Hambal ketika dihadapkan itu seraya menangis. Menangis sidin di hadapan makanan tadi. Ujar orang tuan rumah, "Kenapa pian wahai imam? Kenapa pian jadi menangis? Inggih, apakah ada nang salah kah? Pian kada katuju kah makanan nang ada ni?" Jar sidin, "Kada." "Bah pang napa?" "Aku," jar sidin, "kaingatan macam apa caranya Rasulullah memakan buah ini." Nah, artinya apa? Karena gawiannya orang wali itu kadada nang kadada gawian Rasulullah. Bingung kayapa handak memakan supaya kaya Rasulullah. Nah, kaya itu istilahnya tah. Nah, lah kada kawa memakan sidin, menangis sidin. Kenapa? Kada kawa maumpama, kada kawa manuruti macam apa Rasulullah makan nang mudil macam ini. Karena bahari kadada. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih, nah, kita ti makan-makan. Nang nyata lawan tangan kanan dulu kaya itu nah. Ya lah, nang nyata lawan tangan kanan dulu nang nyata. Ya lah, inggih, inggih. Amunnya Rasulullah memang kadada macam itu. Kenapa garang? Karena di zaman Rasulullah mungkin kadada semangka. Nah, itu kalo leh. Nah, inggih. Atau misalnya Rasulullah memakan lawan apa? Lawan tiga jari. Nah, Rasul tu makan tiga jari haja. Napa? Ibu tangan, talunjuk, lawan jari gigi tangah. Nah, tiga ni jari ni haja memakan nah. Cuma Rasulullah tu makannya napa? Roti, gandum. Ambil roti, ambil gandum, cacap ke kuah. Bu, misalnya kuah gulai apa sarabanya, makan. Kan kaya itu daging, makan bakibit kini aja daging tu. Kadang kaya ini pang daging, kaya ini lah, kada mau kaya itu daging, kaya itu ini aja daging tu nah. Roti kaya itu haja jua, han, itu kurma kaya itu haja jua, han, kaya itu. Tiga jari haja pantas haja. Amun saurang misalnya kuah sop, kada kulihan tiga jari ni, lima jari atau kada kulihan jua. Nah, amunnya kada basinduk kaya itu nah. Nah, nyala artinya napa? Aja sunnah Rasulullah tangan kanan pian kaya itu. Nah, ini kalau pian misalnya aku jar kada kawa makan nasi sop, kada kawa jar. Kenapa Rasulullah kada kawa, kada ada menggawi jar. Ini misalnya kada kawa, iya, ini tasalah. Nah, pagarang lawan tangan kanan itu dulu sunnah Rasulullah jua sudah, walaupun sinduk istilahnya kadada bahari ya kalo leh. Nah, inggih, kada apa, tangan kanan tu sunnah jua dah. Nah, ya lah inggih, bahari kadada nasi sop rawon kadada. Ya lah inggih, di bisa-bisa pian haja. Nah, sudah kembali. Jadi sunnah Rasulullah itu banyak. Di antaranya mana basiwak. Maka siwak ni tadi apa, penting banar sampai-sampai ngarannya sunat muakkad. Sunat muakkad tu parak lawan wajib. Sadikit lagi wajib. Jadi mun kawa jangan kada basiwak. Jangan kada basikat gigi kaya itu. Mun basiwak misalnya macam ini pian rancak tatinggal, rancak hilang, kulir nukar misalnya. Aja sikat gigi haja baisian haja barataan. Amun kada baisian jua talalu banar berapa puluh tahun dah kada basikat gigi. Nah, jadi baisian sikat aja gigi, handak tulak ke majelis ilmu, handak sumbahyang, bangun guring. Kan itu nang muakkad-muakkadnya nih. Nang muakkad banar atau nang penting banar ini ketika bangun guring, handak sumbahyang, menuntut ilmu, nah itu betul lah. Nah, ini karena banyak semalam manfaatnya, faidahnya. Inggih, napa di antaranya? Pertama, menambah pahala. Itu nang pertama dulu untingan kita, maksudnya hikmahnya atau rahasianya menambah pahala. Inggih, bahkan jar Nabi napa, dua rakaat dengan basiwak lebih baik daripada 70 rakaat dengan kada basiwak. Nah, dua rakaat haja pian palar banar, harakat banar, inggih cuma basiwak. Inggih, ada kaina kawan misalnya 70 rakaat cuma kada basiwak, baik nang dua rakaat. Nah, cuma itulah, cuma nang 70 sakalinya basiwak jua, ih, baik inya. 70 mana basiwak pulang. Nah, inggih. Kan inggih apa ngarannya, nilainya napa, hikmahnya pahala. Inggih, di antaranya napa lagi semalam lah, menambah kecerdasan. Pendapatan inya. Mungkin kada babau muntung tu pendapatan sako. Kaya itu siwak sih memang di antara apa hikmahnya siwak tu pendapatan. Nah, ya lah inggih. Napa lagi, suara bagus. Ya, artinya bagus menurut, artinya bagus lah kaya itu ha. Inggih, yang lah inggih nyaman didangar kaya itu nah. Inggih bagus haja tuh, tu suara tuh. Berkat basiwak ta. Inggih, napa lagi di antaranya parajakian. Ha? Ya lah parajakian, ya lah inggih. Nah, macam-macam tuh di antara terakhirnya napa? Insya Allah matinya kawa mengucap dua kalimat syahadat atau kalimat tauhid berkat basiwak. Nah, itu untingan uma ai. Kada larang jua. Ya, iyalah, nang kata-katanya tuh macam itu. Ada tiga macam nang harganya murah, nilainya larang. Tiga macam. Napa yang pertama? Siwak, murah banar. Inggih, amun nang babungkus tuh ya anggaplah 10.000. Amun nang baikat galang gatah tuh mungkin 3.000 aja itu. Ya lah inggih, cuma takaras pang sadikit. Ini kan sabagancangannya asa digatilakan ka gigi atau kada ada giginya, gusinya asa dilalaluakan aja itu nah. Inggih, dapat aja pahala siwak han. Nilainya apa ngarannya, harganya murah, nilainya larang, siwak. Napa lagi? Ni apa, harganya murah, tasbih. Cuma nilai apa, nilainya larang. Napa garang tiap-tiap kita dia tasbih nih, kada salah dikatik, seandainya tuh kita andak di apa ngarannya, kita bawa di kantung kah di mana kah, kita bawa senantiasa malaikat mintakan ampun tasbih ta. Kan lah nilainya inggih makin nyaman dikatik. Ya lah inggih, cuma pasan. Amun tasbih, pasan aja pang, amun tasbih, inggih, amun kawa jangan nang bakalimat Allah, bismillah, kada usah. Kada boleh kah? Kalau kada tahormati. Mandak aja batimbai. Oh, jar. Oh, jar misalnya tuh. Batimbai mandak. Inggih, kaina ya kalo inggih mambagusakan lawan batis, mandak, oh, pak dia. Lawan batis belum mangaihan. Tulisannya bismillah, Allah. Inggih. Cuma bagus banar aja, agan hiasan aja nah. Tak hiasan aja gitu. Inggih, kalau kada baadab mandak tuh Allah tah. Tuh bismillah tah. Nah, inggih kan bagus kalau tulisannya ada nih Allah Muhammad, Allah Muhammad. Cuma kalau kada baadab, nah inggih. Jadi menyagan hiasan nah. 10 di rumah kada apa-apa, di dinding andak ino. Inggih misalnya kada apa-apa. Inggih cuma menyagan kita pakaian kada usah gin lah. Nah, inggih kada usah gin. Inggih. Bukan badosa kalau kada tahormati. Nah, talangkah-langkahi kah kada tahu ai. Nah, ya lah inggih tu aja pang menyepasan tasbih tah. Nah, inggih. Cuma nang sunat itulah nang bakatik nang kaya kita amun nang misalnya nang apa itu tasbih digital itu bagus saja, cuma itu kada dapat pahala sunat mangatiknya saja. Inggih, cuma kan panolong baamal jua nih, berarti bagus saja. Panolong baamal, niatnya bagus. Cuma mun nang kita bakatik tasbih itu dapat pahala sunat mangatik tasbihnya. Mangatiknya nih, kan mangatiknya dapat pahala pulang. Nah, inggih karena ada Rasulullah itu ada ijazahnya, ada sanadnya, ya Allah, tasbih nih. Memang macam itulah. Inggih, makanya kada apa-apa kita, misalnya ya Allah, inggih ada tasbih digital, ada tasbih sunnah, ada misalnya lah, ada misal Al-Quran nang bamashaf kaini, ada Al-Quran dalam HP, kan macam-macam nih. Ya lah inggih, bagus saja, bagus saja kaduanya. Cuma kata-katanya nang Quran dalam HP, nang kaya tasbih digital itu panolong. Panolong baamal. Artinya kada kawa pang kita inting-inting tasbih sambil di jalan sambil saruan. Majar kawan ini buhan apa ini tasbih di tangan aja. Saruan ya lah inggih di pasar kada kurang bagus. Nah, lalu diganti lawan, nah, pangganti baamal. Nah, diganti jadi kada ketahuan. Inggih 5.000 pian 5.000 anu jikir kada ketahuan. Ada ini nang katik-katik maka ganal pulang nang kaya bini tiwadak kah misalnya, han? Ya lah inggih. Jadi kan kawa diganti lawan nang tasbih digital, berarti kan pembantu. Ya nah, inggih pembantu. Aku jar mun tasbih nang bakatik ni sawat 1.000 berapa kali gugur jar. Han, ya lah inggih bisa baasa pulang menghitung han. Paksa dibantu lawan nang digital han, bujur, itu bujur digital aja. Nah, kita bagus kan pembantu. Nah, kaya itu jua mashaf Quran, inggih kada kawa kita misalnya nang tabawa tarus Al-Quran ya, kadang-kadang kada tabawa Quran, cuma handak jua pas duduk di manakah membaca Quran ya lah inggih HP ya buka kan pembantu. Nah, cuma munnya di rumah basila Quran batuyuk, inggih Quran itu aja dibaca kan kaya itu. Nah, lah suali pian tadi nang di manakah pian nang kada tabawa Quran hanyar buka HP tadi. Nah, ya lah inggih kaya itu. Nah, jadi apa tadi? Tasbih itu harganya murah, nilainya ganal. Dua sudah. Nah, yang ketiga, harganya murah, minyak harum. Minyak harum tuh murah aja. Inggih, apalagi nang malaikat subuh, 1000 bunga. Itu nang mulai bahari sampai wahini ada aja itu. Amun wahini ngalih-ngalih sambatannya napa-napakah? Nang bahari tuh malaikat subuh jar. 1000 bunga apalagi. Ya lah, inggih kasturi, paling kaya itu haja. Nah, inggih kada tapi banyak macam, wahini banyak banar macam. Murah-murah haja. Nilainya pang, nilainya ganal baminyak harum. Berapa kali derajat mun baminyak harum kita dilipatakan gandaan. Nah, urang baminyak harum ni jua kelebihannya napa? Itu adalah mamintarakan utak jua. Nah, bagus minyak harum bagus, baharum-harum bagus. Nah. Nah, inggih kembali. Jadi bersiwak tadi lah. Nah, yang afdal. Nah, cuma kalau minyak harum, inggih pasan, amun kita babinian, minyak harumnya nang sederhana. Apa nang sederhana, harganya kah? Kada, baunya. Baunya. Nah, jadi baunya sederhana haja lah. Artinya kada sampai nang sakampungan tu mancium, kada usah. Inggih, artinya saurang nyaman baunya, istilahnya ya, inggih kawan di higa ni nyaman, kada usah nang sampai ka mana-mana tu baunya, sadang-sadang haja. Nang jar urang wahini nang apa ngarannya, nang kalam-kalam haja baunya. Nah, jangan nang manyangat. Nang manyangat tu hakun babiru-biru kan. Inggih, amun lalakian maraha kada papa, amun bibinian, cuma nang katuju baparfum ni babinian. Nah, mun katuju baparfum ni babinian. Jadi hati-hati, sadang-sadang haja. Nah, sadang-sadang haja. Cuma parfum pulang catatan nang angkuh nyaman jua dicium. Baunya jangan asal saurang haja nyaman, urang muakan jangan. Lah, inggih nang kaya apa kah, maaf, maaf lah. Misalnya tu kan ada tahu haja urang kada katujuan bau itu. Saurang aur itu haja. Eh, kawan saurang. Inggih aku mambari nang minyak harum, nah ini, nah ikam ini haja pulang pakai lah. Nah, itu jangan lagi, buang haja semisal. Inggih mauk, mauk. Han, tu kan inggih ada jua lah. Jadi nang nyaman-nyaman haja lah. Nah, sudah. Minyak harum lah. Nah, jadi apa yang kali bersiwak tadi lah. Nah, inggih. Nah, kemudian yang keenam, nah, terus membaca surah An-Nas. An-Nas itu napa? Qul a'udzu birabbin nas. Sampai habis. Nah, sebelum sembahyang nih, inggih dibaca. Inggih, qul a'udzu birabbin nas. Tuntungakan sampai habis. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Han, hanyar sembahyang. Han sunat pian kita. Nah, inggih. Cuma kalau surah An-Nas, catatan ada. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Jangan malikin nas. Nah, kaya apa aja pian membaca? Ayo. Ayo. Nah, inggih amunnya nang bisa tuh, nang ulun hadapi urang membaca banyak nang qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, banyak macam itu. Salah kah? Salah. Nah, maknya kepanjangan. Bah pang jar Maliki Yaumiddin tu panjang, itu Fatihah. Leh. Nah, paham ya leh. Nah, inggih ini kada manambah mik pulang baca. Artinya kadangaran urang itu. Nah, inggih kadangaran urang, urang salah. Inggih, han makanya aku indah mengikuti mik itu kada kaya itu pang, artinya bagus-bagus bacaan. Mun kada hakun membaca mami-mami ngalih pulang. Nah, inggih, jadi misalnya qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, malikin nas, jangan malikin nas. Sederhana aja, cuma banyak nang tasalah. Sederhana aja, cuma banyak nang tacabur. Nah, ya leh, inggih. Jadi baca surah An-Nas sampai habis. Nah, itu bagus pian lah. Nya memang di antara isi surah An-Nas itu napa? Minta peliharakan daripada was-was, baik dari jin nang di hati nih lah, was-was tu artinya perkara nang mengganggu dalam hati, baik dari jin, dari syaitan, baik dari manusia. Nah, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, nang mawaswasi di dalam hati kita nih. Nah, jadi kita baca badahulu itu. Nah, ini supaya jangan masukan, supaya jangan masukan inggih syaitan ya lah, inggih jangan masukan inggih kariditan, jangan masukan ke dalam hati waktu sembahyang, jangan. Ya lah inggih. Macam-macam ya lah inggih, pupur sarabanya masukan ke hati ha. Ya lah inggih handak ke pasar masuk jangan. Jadi apa baca surah An-Nas ya lah inggih ini macam-macam. Inggih baya sembahyang sampai nang duit 1.000 ya tu kaingatan. Nah, kada maingat mandak, apalagi nang duit 100.000 makin kaingatan nah. Ya lah inggih. Kenapa itu kan berarti kan was-was syaitan ini masukan. Nah, macam itu. Nah, jadi kita baca surah An-Nas, mudahan hati kita tanang jadinya sembahyang lah. Nah, inggih. Nah, inggih, napa atau membaca ada lagi bacaannya, Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Nah, itu ayat Quran jua pian. Nah, inggih, itu jarang pang tabaca. Ya, cuma bisa jua pang hafal udah pian. Nah, inggih, rancak aja dibaca di Ratib Haddad, ada, inggih, Ratib Attas, ada, ya leh, apa lagi di Wiridul Latif, ada tuh. Nang Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ay yahdurun. Bagus jua baca. Baca barataan, Anas baca, ini baca jua han raminya. Ya lah, inggih, kada langsung abah kijik-kijik-kijik badiri, Allahu Akbar, langsung baca dulu qul a'udzu binnas dulu lah, inggih, Rabbi a'udzu syayatin, baca dulu, inggih, kena usallinya baca, ini kada, yang penting niatnya jua wajib ya nah. Ya lah, inggih, nang sunatnya tatinggalan banyak, jangan. Nah, inggih. Nah, kemudian yang ketujuh, nah, inggih, kusungkan hati dari perkara-perkara dunia. Nah, inggih, jadi kusungakan hati dari perkara-perkara dunia. Dunia itu macam-macam, anak, inggih, ya lah, inggih, laki, inggih, di rumah, ya lah, inggih, makanan, itu dunia barataan, pahumaan, inggih, ya lah, inggih. Jadi waktu handak sembahyang tu kusungakan, hilangakan. Ya lah, inggih, kada dibariakan pang, hilangakan haja dahulu. Inggih, dari pikiran kata nah, hilangakan dari pikiran, ya lah, inggih. Jadi fokus. Nah, fokus, ya lah, inggih. Dan timbulakan senang dan gembira hati. Nah, timbulakan senang lawan gembira hati. Nah, amun Nabi itu napa, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, au kama qala Rasulullah. Jar Nabi itu, aku dijadiakan nang paling senang di hatiku adalah di dalam sembahyang. Nah, cerita. Kawalah kita macam itu dalam sembahyang. Nah, karena apa garang? Karena dalam sembahyang itu hakikatnya, ujar sidin, menghadap dan munajat kepada kekasihnya yang bersifat jalal dan jamal, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Agung. Nah, ini kita apa, mamandir nang sifat atau hal, apa, hal orang-orang saleh, misalnya sembahyang. Orang-orang saleh itu seketika dalam sembahyang, misalnya Rasulullah di ketika sembahyang, kenapa dijadiakan, jar Nabi, nang paling aku katuju, nang paling menyenangkan lawan hatiku di ketika sembahyang. Kenapa garang? Karena ketika sembahyang seakan-akan mereka itu bertemu dengan kekasihnya. Beh, nyaman rami banar. Ya lah, inggih, batamuan lawan nang kita sayangi, nang kita kasihi, ya lah, ini nang kita cintai, nang kita jadiakan idola, batamuan kita, siapa kada sanang? Masanang banar. Nah, macam itu pang orang di ketika sembahyang. Inggih, liqaul muhib al mahbub. Nang ngaran sembahyang itu pertemuannya orang nang cinta dengan yang dicintainya. Nah, ya lah, ini kalau misalnya bab orang basasayangan, bacinta-cintaan, inggih, waktu itu terasa singkat. Nah, ya lah, inggih, satumat, inggih, asa satumat, padahal samalaman udah. Oh, orang basasayangan, hanyar kawin. Oh, hanyar kawin leh, inggih, supaya pian kisah baanum pulang tuh. Ya lah, inggih, ja asa baanum pulang, maingatakan bahari. Amun maingatakan kubur haja asa batuha pian. Ya lah, inggih, kan samalaman sudah asa satumat haja orang bacintaan, basayangan. Inggih, biarpun lapah jauh, cuma bajalan lawan nang disayangi, ma eh, asa parak. Nah, ya lah, han kaya itu, kaya itu leh. Inggih, asa kada lapah, kan macam itu. Kaya itu jua orang sumbahyang, kanapa jadi sumbahyang sampai 500 rakaat, 1000 rakaat kawanya, sampai lawas tahajud saapa sahatam sakali sumbahyang bisa kawanya. Ih, urang bacinta-cintaan ti kada kawa dimasuk rumus, kada kawa. Ya lah, inggih, kalau urang babnya basayang-sayangan kada masuk rumus. Artinya napa garang? Karena bisa haja waktu nang lawas jadi satumat, awak nang lapah jadi kada lapah. Ya lah, inggih, kan macam itu. Nah, jadi wajar haja lah urang nang saleh, inggih, para aulia Allah itu ketika beribadah nyaman mereka. Nah, karena hakikatnya mereka itu apa? Allah Ta'ala nampakakan yang seakan-akan tadi seperti bertemu kekasih. Nah, macam itu. Leh, nah, inggih. Jadi kita bagamatan lah kaya itu. Ujar ulama, supaya kita nih ada jua cinta lawan Allah. Inggih, supaya kita ada jua sayang lawan Allah, nang paling cepat menimbulkan sayang dan cinta lawan Allah napa? Carii, lihati nikmatnya Allah nang nyaman-nyaman dibarinya lawan kita. Itu paling nyaman sudah. Paling nyaman dah sumbahyang itu kaina, ingat atau ingat di luar sumbahyang kah? Handak nyaman ingat lawan Allah, carii apa-apa nang nyaman diberikan Tuhan lawan kita. Itu Itu paling cepat kita supaya timbul cinta lawan Tuhan nih, sayang lawan Tuhan, terima kasih ya Allah. Inggih nang wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha nih. Nikmat nang mana garang? Banyak banar, namun kada, mun disambati kada kasambatan. Nah, kada terhingga nikmatnya Allah itu. Nah, sambati haja. Inggih, sambati haja. Kada usah nang jauh-jauh, nang di awak haja gin. Nang di awak haja gin. Lah mulai atas kapal sampai ke hujung kuku, sambati ha itu. Bagus tarus barataan tu. Nah, macam itulah. Lalu timbul uma tarima kasih, ya Allah, pian dasar sayang lawan ulun, ulun cinta lawan pian, ulun sayang lawan pian. Nah, macam itu pang kaina. Nah, lalu macam itu urang sumbahyang kaina. Kanapa jadi sayang banar sudah? Karena urang rancak maingatakan sudah. Lalu ketika dalam sumbahyang kaya nang bertemu ai lagi. Oh, raminya ai sumbahyang lagi urang. Ada ini kada sumbahyang handak capat. Ya, sumbahyang handak lakas. Kanapa garang? Apa ya? Inggih, anu dah, sinetronnya mulai ya sudah. Nah, macam itu ya lah. Lalu apa bacapat-capat misalnya, macam itu pang kita sudah. Kanapa balum ada lagi diandaki Tuhan nang macam kaya urang saleh, balum ada diandaki Tuhan nang kita ni cinta, sayang lawan Allah, apalagi di waktu sumbahyang. Cuma kita berdoa mudahan kita ni sayang lawan Allah. Inggih, mudahan karena ketika sumbahyang kita ingat lawan Allah, mudah-mudahan ketika sumbahyang kita seakan-akan kita bertemu dengan kekasih kita, yaitu Allah. Nah, macam itu. Jadi kita nyaman beribadah, rasa nikmat, rasa lezat. Inggih. Makanya nang kita nih beribadah lalu timbul kena rasa nyaman, timbul rasa lezat, timbul rasa rami, itu di antara nikmatnya Allah nang diberikan ketika kita beribadah. Amun kita nih beribadah, napakah ibadahnya? Membaca Quran kah, membaca salawat kah, sumbahyang kah, puasanya kah? Amun balum timbul rasa nyamannya tuh, inggih, berarti balum dapat nikmatnya lagi. Nikmat beribadah, nikmat beribadah lah. Inggih, ada kita, berarti kita mengerjakan tuh sekadar kewajiban, sekadar perintah itu pang. Kaina ada kita, kanapa jadi manggawi? Rami. Kanapa jadi manggawi? Nyaman. Kanapa jadi manggawi? Ma ai nyamannya manggawi ini. Kan ada kan timbulnya itu. Nah, ya lah, inggih jar Habib, apa, Al Habib Abdullah Al Haddad jua, awal maqam masyaqqatun wa akhirul maqam ladzatun. Amun kita balum merasa lezat lagi, jangan ampih beribadah. Nah, inggih, nah itu pasan, amun kita nih balum rasa nyaman, inggih rasa lezat, rasa rami beribadah, jangan ampih. Ini kada membaca, inggih, mengamalkan dalail, asa muyak ampih. Inggih, tabaca tahaga Senin awal, uma ai kandel banar Senin awal tu. Inggih. Maka handak mengamalkan sahijib sehari. Ya lah, inggih, jaka sahiji saminggu sakali ti kurang labih. Ini sahijib sehari pas takana Senin awal, uma ai. Kawa kah dilangkau-langkau jar. Nah, kada kawa. Jaka dikredit boleh, subuh dua tiga lambar, kaina inggih, kaina juhur pulang di tiga lambar, asar tiga lambar, magrib tiga lambar, isya boleh haja mun macam itu. Inggih, mun dilangkau pang kada boleh. Itu mun kawa dilangkau tu kisah Sinchan, kawa dilangkau-langkau. Ya lah, inggih, kisah komik, kalalambatan bakalahi jar. Matiakan haja jadi langkau kawa haja itu. Nah, ini kada boleh. Nah, cuma amun dikredit boleh. Kan timbul kita rajin, ulun pang nang nyata, ulun pang nang nyata, inggih. Kadang-kadang membaca Quran muyak, inggih, dulak, kadang asa lapah di muntung, baca dalail macam itu, kadang-kadang lah, inggih, baca burdah, asa kaya apa-apa kamu, itu jalan. Cuma jangan ampih. Kaina wa akhirul maqam ladzatun, kaina ada, kaina pian sampai nang nyaman beribadah, nyaman baca dalail, uma nyamannya, kada karasaan tuntung, taguring. Taguringnya teh tuntung kada karasaan lah. Nah, inggih. Nah, inggih, misalnya kan inggih kada karasaan tuntung, ya lah, inggih kan kaina nah. Lagi awal-awal kira-kira rancak jua pang balik. Oh, lima lambar lagi jar. Nah, kadang terbalik pulang. Mana tiga lambar lagi jar. Asa tarang panyanak sudah tu. Ya lah, inggih. Kan kaya itu, wahini pang bah. Sayur aja ini nah, inggih, tiga kali bawa ketuntungan. Han, macam itu kan nyaman dah. Tu bamula nyaman sudah. Tu bamula sudah. Nah, lah inggih, timbul kaina kada tabaca dalail kada nyaman. Nah, iya tu, itu nyaman tada. Nah, macam itulah. Nah, inggih kaya burdah kan rami sudah. Nah, makanya di lagu-lagu itu kan supaya nyaman, supaya rame, itu menambah-menambah jua itu bagus tak. Nah, jadi kembali lah. Nah, jadi dalam sembahyang itu kalanya kawa inggih apa diusahakan inggih gembira hati, senang hati. Nah, inggih senang hati, jangan ada pikiran nang lain-lain lagi. Inggih jangan dibuati lagi, kosongakan pikiran. Ya lah inggih, kan kawa haja mangosongakan pikiran tu nyaman haja. Jangan dipikirakan. Kan kaya itu. Itu mah samping itu jangan dipikirakan. Ini kada dipikirakan tarus iya tadi. Ngalih takurihing. Kabanyakan hutang. Ini dipikirakan tarus. Bapang jangan dipikirakan kada bayari. Kada bayari jua, cuma jangan dipikirakan. Inggih sabar. Jadi bayari jua. Ya lah inggih. Ini kada makan kada kawa, guring kada taguring. Ya orang memikirakan. Nah, jangan dipikirakan dahulu. Amnya waktu guring, guring aja fokus pikiran. Sumbahyang, sumbahyang aja pikiran. Inggih, alah jadi nyaman. Nyaman ya takurihing gitu nah. Ini kada kawa takurihing lagi. Kasian deh, nah inggih. Bang kita tuh apa ngarannya, sifat kita tuh inggih, oh saminggu lagi lunas jar, bapikir handak apa pulang jar. Han kaya itu jadi kada baampihan hutang tuh. Bukan kada boleh kada bahutang, kada pang lah inggih, kan mamudahkan jua, cuma nyaman kada tahutang. Nyaman kada tahutang ya lah, mun kada tahu, mun kada bahutang kada tatukar aja nah, iya itu tadi bang tadi, cuma jangan tarancak ya lah inggih, jangan kabanyakan inggih, jangan rancak lawan jangan kabanyakan inggih. Kada kawa lagi bagaru abahnya, napa rambutnya habis dah. Sian dah inggih. Nah jadi sudah. Nah, sabuting lagi. Nah, terakhir. Nah, yang kedelapan lagi napa? Sunat malapaskan niat salat sebelum takbiratul ihram karena menolong hati di dalam berniat. Nah, inggih. Jadi jangan jua ditinggal nang usalli fardhu zuhri arba rakaatin mustaqbil qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala, jangan ditinggal walaupun sunat hukumnya. Kanapa jadi jangan ditinggal? Karena supaya inggih mamudahakan, manolong hati kita dalam berniat. Inggih, kena salah hati kita baniat sembahyang juhur maka tasambat asar, ih asar jar. Hah? Bahasa pulang. Kanapa garang langsung betakbir haja banyak sembahyang. Nah, jar usalli dulu ingatakan, oh ini juhur. Jadi kan ingat hati, oh juhur am nih. Amun langsung aja betakbir hati ini kadang-kadang lupa jua inya tang tasambat asar ha. Ha? Nah, jadi manolong supaya ingat hati di dalam berniat. Inggih. Nah, di kitab tu ada pian catatan. Seandainya, seandainya aja pang, inggihnya ngaran lain di apa, lain di mata aja, lain di kata, lain di hati ini bisa. Inggih, misalnya muntung juhur. Inggih, misalnya kita handak sumbahyang juhur gitu. Kita handak sumbahyang juhur. Inggih, sakalinya usalli fardhu asri tabaca. Cuma ketika batakbir juhur jua. Boleh lah, boleh aja, sah aja. Kada apa-apa itu. Nah, yang penting kan niatnya sah aja. Cuma kada dapat pahala sunat. Bisa lah, bisa kan, kan kita bisa. Inggih kada konsentrasi, usalli fardhu asri jar. Baik tentunya kok ikam baasar hati, kada aku bajuhur jua jar. Baik ikam ti asar jar kawan, misalnya niatnya aku juhur, niat di hati. Oh, maka itu boleh aja, kada apa-apa. Nah, ya lah inggih kenapa? Tasambat asar muntung. Inggih cuma niat di hati juhur. Cuma pas haja tak. Nah, kada apa-apa. Inggih. Inggihnya kada marasa. Nah, inggih sah aja. Kulir babulik inggih. Kulir babulik inggih. Kada apa-apa, kada apa-apa, kada apa-apa. Nah, sah aja inggih. Bisa banar. Nah, berarti ada aja kawan gitu nah. Bisa aja barataan. Nah, inggih. Nah, sudah. Padahal seandainya kada bahasa kada apa-apa. Nah, sah aja kaya itu lah. Inggih. Cuma munnya sumbahyang juhur, inggih, usalli fardhu zuhri jua, coba di hati asar kada bulih am, baasa am itu ah. Dalam hatinya asar kada bulih am, hanya dalam hati nang mawajib ta. Nah, itu inggih kada bulih am. Amun nang di muntung haja tasalahnya kada apa-apa. Inggih. Nah, sudah yang kemudian lagi adab-adab di dalam salat dan rukun-rukunnya. Nah, berarti habis sudah sebahagiannya, banyak pang. Cuma sebahagian adab-adab sebelum sembahyang. Tuntung sudah, mudahan kawa maamalakan lah. Nah, kemudian lagi napa adab di waktu sembahyangnya pulang. Nah, ya lah ini kena pulang terakhir adab imbah sembahyang pulang. Nah, jadi insya Allah kita mudahan panjang umur barataan lah. Nah, inggih. Allahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan berinya taufik hidayah kepada kita, kawa mengamalkan ilmu yang ada dan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma.